Ambazonians and my dear country people dem, wuna good evening. On behalf of my family and the interim government of Ambazonia, I go like for wish wuna all a happy and prosperous 2018. We dey thank God say e don make we for see another new year again. We thank yi for all the good things dem wey we don see am, and even for the bad one dem too. Because e talk for yi book say all thing dey waka fine for people wey dem like yi. E be we cornerstone for all time and for all situation dem. E be we cornerstone yesterday, today and tomorrow, and we dey thank yi for today. This one na some special moment for me. Na special moment because as wey new year dey come, e dey be na big thinking time. We dey look back for the year wey e pass and we dey look for before for the new one. As we dey look back for 2017 concerning the struggle for restoration for we independence, e fine say make we answer some important question dem. Na how we do first reach for here? Wetin the interim government dey do for make the independence for Ambazonia make e come true? Wetin we want for do? Wetin we don do? Which kind challenges dem we don get am? And na how we want for continue as we dey come enter 2018? For inside this topic, I go like for use this chance for talk about we direct action wey e dey take place now for make say Ambazonian their freedom for La République wey e dey for we land against the law so make e come true. Before the declaration for we restoration, wuna be want say make we form acting government for push and for direct we joint labour so that make we control we own government from the political capital for Buea. Now wuna get an interim government wey e be very active and very open. And some Ambazonian dem wey dem get heart for work and their focus na only for bring we good results dem till we go reach for Buea. We dey form wuna Restoration Council and we go announce am for wuna small time. We know fine say wuna go like make the member dem for this council or parliament make dem be na the voice for we people dem. Make e be na Ambazonian dem wey dem be dedicated and wey dem fit bring some new ideas dem. The plan for this faithful group for men and women dem, the one for we ambassadors dem, we leaders wey dem stand for before, country leader dem, and all leader dem for we train for freedom, na for lead all Ambazonian dem for total freedom for Buea. The key for make this journey make e short and go quick na unity. We get for come together for seka we people dem wey dem dey suffer. Make we take unity from the shadow wey e be for social media, change am for the real life and the challenges wey we dey face am every day as we dey go up for this we journey for restoration for we statehood, wey e be rough, but for the same time e be correct. We people want say make we get real unity wey e go shift we quarrel for corner, the focus na only for reach for Buea. I mean na that kind unity wey we be see am for the wonderful days for the 22nd of September and the 1st of October, wey we people dem be comot like one, hold hands together, then make talk for one voice say we no dey fear for be free again. I mean na that kind unity wey wuna be show am from all small corner dem for we land, from the boundary for Nwa, go reach for Akwaya and down for Bakassi, comot for the uphill for Oku, go reach down for Ndop Plains, from corner water for Victoria, go reach the big Fako Mountain. Yes, wuna unite. From Manyu Center, wey we people dem don show big determination, sotey go reach for corner water for River Mungo, wey even nature dey member we say we no belong together again. This one na a call for people wey dem get strong support for we country. I dey beg say make all we, we obey all this call. How we manage reach for here? My fellow Ambazonian dem, for 1953, Southern Cameroons their representative dem for the Eastern House of Assembly for Enugu, wey dem be want for get self-government, dem be talk say dem no dey participate again, and dem be comot for the House of Assembly. This one be be na the beginning for fight for freedom for Southern Cameroons, the land and region wey God bless we for happily live inside and for grow we pikin dem for inside. Come reach today, we never ever get that independence wey e no be suppose for get any condition. For this union with La République wey e never ever exist since 1961, dem don illegally take over we land. Dem shidon on top all we things dem. Dem make we people dem for become like part of dem. Treat we like useless people dem for things dem like for politics, economically and even socially. For more than 50 years, dem don deny we we right for life, for liberty, and even from enjoying happy moments. When I look back, I dey member big people for politics like Emmanuel Mbella Lifafa Endeley, John Ngu Foncha, Solomon Tandeng Muna, and Augustine Ngom Jua, wey dem be believe for the dream for independent Southern Cameroons, and dem be fight till the time wey dem be die. Think about people wey dem be dey fight for bring change, like Albert Mukong, wey dem maltreat and suffer yi inside La République their bad prison wey dem dey call am say Kondengui, until say only because say e be fight against the injustice wey e swallow Ambazonia dem inside La République government. Think about big people for inside country like Ambassador Henry Fossung, Barrister Fon Gorji Dinka, Njoh Litumbe, Nfor Ngala Nfor, Augustine Ndangam, and plenty other one dem wey dem don sacrifice their life dem so that make Ambazonia be free. Think about nationalists dem like Cho Ayaba and Ebenezer Akwanga, wey dem don live all their life for exile, dey fight for free Southern Cameroons. Wuna remember the former Supreme Court Justice Ayah Paul Abine, Barrister Felix Agbor Balla, and Dr. Fontem Niba, wey dem suffer that bad condition dem for Kondengui because dem be want say make La République fix we school system and we court system dem, make dem match with we culture. I no fit forget Comrade Tassang Wilfred and Barrister Bobga Harmony, wey dem dey now for exile because dem be stand up against this system wey dem dey force we for be part of dem. Dem be na Ambazonian papa dem, and dem be na the true fighter dem for support we country. If you no dey member why you dey for here, think about the Buea students dem wey dem be rape am, kill am, arrest am, and the one wey La République their police officer dem wey dem carry gun, dem be make am make dem wash for inside gutter water. Think about that lawyer dem wey when dem be dey march, police officer dem come beat dem, humiliate dem for public, seize their work cap and their work clothes dem. Wuna member the time wey Member of Parliament for Jakiri, Honourable Joseph Wirba, e be condemn the abomination dem wey La République be dey do am for Buea student dem for inside La République their House of Assembly. Make wuna member 22nd September, wey for peaceful way, more than 2 million of we for inside we land for Ambazonia and for other country dem for the world. We be make am the whole world know about we fight for freedom. Wuna think about the declaration for we independence on the 1st of October, wey wuna be march in millions go for palace dem after the governing council e be declare we independence. The pay be be na say La République yi armed forces dem beat, dem shoot, kill and kidnap we people dem, wey dem no be get any weapons, wey dem be get na only peace plants, and dem be sing say no violence. If wuna dey still doubt why we dey for here, wuna member those more than 400 Ambazonian dem wey La République armed forces and some dem wey dem no dey for military, dem kill am that time for we peaceful protest and gatherings dem. I dey think about Amin Benjamin, wey e be be na computer engineer and a good example for technology businessman, wey La République soldier dem shoot am on the 1st of October, just at the time for the big success for yi life. E be study for India and e come back dey really want for plant yi knowledge for yi country. But e no be know say dem go cut yi life short. I dey also think about assistant mayor for Ndu, Martin Fon Yembe, wey dem kill yi with tear gas, not even for road, but for inside yi own house for 1st October. How about the more than 800 dem wey La République armed forces dem and people wey dem no dey for military, dem shoot anyhow with live bullets, even from a short distance, and dem wound dem for time wey dem be get their peaceful meetings dem? I dey member the 93-year-old grandmama, Mrs. Sarah Alpha for Ekona, wey e get now na head wey e don broke one side, after wey armed forces dem be force enter yi house, dem torture yi, hit yi with gun for yi forehead. I dey also member the 14-year-old girl, Wefengla Eileen Fonla, wey by miracle e survive the live bullet wey dem be shoot yi with am for front from a short distance. Dem scatter yi right eye and face for Kumbo. For the rest of yi life, e no go ever see again, e no go hear fine, or e no go talk fine again. And e badly need money now for do some operation dem wey dem fit try for fix yi face again small for outside country. I dey think too about the 24-year-old Zama Beldwin, wey dey stay for Mankon. Dem be shoot yi for back for Mile 6 Mankon for October 1st. Dem scatter yi spinal cord the way wey dem no fit do anything again with am. E go remain for wheelchair for the rest of yi life. Time wey the thing happen, Zama be just finish high school and e be want for go university go study science. Wuna member the more than 4,000 Ambazonia dem wey dem don either lock am for prison for La République, those wey dem be kidnap am, those wey dem kill am, or wey dem don just lost. I dey member the 42-year-old Zenjo Germaine, single mother for an 8-year-old boy, wey e be be na office assistant for Victoria. Dem be arrest yi from yi house on the 21st of September for no reason. Dem go lock yi for SED for Yaoundé. And after that, dem charge yi say e dey sponsor terrorism and separation like the other Ambazonian dem wey dem don arrest am. Dem transfer yi for judicial police, and now e dey for Kondengui Central Prison, wey dem never ever judge yi. Importantly, I dey think about activists dem, journalists and teachers dem like Mancho Bibixy, Penn Terence, Ezelacha Martin, Tsi Conrad, Kwabe Zax, Ta Emil Agwe, Tangwa Marvin, our Denyanga Junior and Kinga Valentine, wey dem still dey suffer in the hands of the brutal policemen and warders dem, wey dem dey look dem like second class citizens and slaves dem for La République. I don tell this long story na for make wuna know say we no be choose make the situation dey as e dey now so, but say dem be force am for we. Teachers and lawyers dem join talk say make dem find place so that make dem shidon discuss the things wey e be dey worry we, but no man e no hear. La République yi sef go dey do na bribery and corruption, dey try for divide we leaders dem. When dem no be succeed for bribe and corrupt dem, dem decide na for show open eye and brutality and for arrest people dem anyhow. Today, as I just talk, Yaoundé their prison dem flop with innocent people dem wey dem don deny dem justice, and their only crime na say because dem be Ambazonian dem. Na the same thing dey happen for Buea, wey na only last week wey we hear say dem don poison chop give am for about 500 other people dem wey dem lock am. Bamenda, Bafoussam and Douala prisons dem don flop. Plenty dem dey too wey dem no fit count am, wey dem don die, wey La République their army dem don kill am, bury am for mass grave dem wey we never yet discover am. Now so, about 40,000 refugees dem dey for Nigeria. Na place this wey we dey and how wey we do reach for here. Now, I go like for use this time for thank His Excellency Muhammadu Buhari, President for the Federal Republic of Nigeria, the governor dem for Cross River State, Benue State, Taraba State, and the good brothers and sisters dem too, wey dem don open or dem don accept we, say make we people dem kam live for inside their country. Make God bless dem and make God bless Nigeria. For family members dem for people wey dem don die, wey dem don get wound, wey dem don lost and wey dem be kidnapped, we wan tell wuna say we dey think and pray for wuna. We want make wuna know say we too dey mourn and we be sad just like wuna too. My fellow Ambazonian dem, make I make am clear why direct action na the only thing for do now. Any fight for freedom get four big steps dem. One na for gather true information for prove say thing wey you dey fight for, e be true. Another one na for clean wuna self from dirty, and for direct action na the next one. We don go through all these steps dem for La République. The truth say La République don use force for change we school dem and we court dem, make dem dey function na like their own, e be confirmed since 1961. International organization dem like the International Crisis Group and Amnesty International, dem don confirm this reality too. Catholic and Protestant churches dem for Ambazonia, with more than 80% of their churches dem for the Cameroons dem, dem don put down this injustice too, and dem don try for advise La République. America, England, France, dem don condemn this thing wey La République forces dem dey abuse the Ambazonian their rights. And dem dey encourage the two countries dem say make dem make dialogue. The African Union and the United Nations, dem don talk the same thing. Because of those conditions dem, the leaders dem for Ambazonia, dem want for negotiate with La République for a peaceful separation, so that we go live peacefully with dem as neighbors. We leaders dem be take the first step as dem be promise say schools dem go fit stop strike on the 8th of February 2018. But For more than 1 year now wey we be start ghost towns, civil disobedience and peaceful demonstrations dem, the president for La République don intentionally deny we demand for self-governance. E no even get sorry heart for the family dem for the innocent Ambazonian dem wey dem don kill am, dey wound am, or wey dem don disappear for inside Ambazonia. La République instead call we na say secessionists and terrorists dem. And then e don order e armed forces dem say make dem shoot and kill Ambazonian dem. For make the situation worse, Paul Biya be declare war over 8 million Ambazonia dem and over we land on the 30th of November. My fellow Ambazonian dem, e be clear for we now and for people dem for other country dem say La République and Ambazonia na two separate country dem with clear boundaries, different court and school system dem, with different fashion dem wey dem be recognized by other countries dem. This one na the strong bitter truth dem why wey we dey for this road for the total independence wey no man no fit stop am. If La République continue for deny for take part of this good faith negotiation, separation wey e come na through fight, e go end up for bring we na that kind know your neighbor wey e dey exist between Israel and Palestine so. When dem be dey declare war on we, dem be think their own say e go be na secret for break we back, end we determination and we courage for follow we natural unshakable right to freedom and self-determination. But we young people dem, dem don show big toughness and courage, even for front some level for difficulty wey we no fit even measure am. The power and the courage for we young people dem take Paul Biya by surprise, and the government dey now be with big shame for their face. I feel honoured and proud say we get young people wey dem get that kind of high spirit in Ambazonia, Southern Cameroons. We get young people wey dem prefer for die than for live again with the corrupt and wicked regime for La République. This temporary government be for young people their back, and e dey support dem because self-defense na international human right wey e be covered under the Charter of the United Nations. The forces of occupation dem for we land, especially that one dem wey dem send am for Mamfe and the rest for Manyu, dem don just see for demself say even if army get weapon, dem get good training like wetin, dem no fit break the will for people wey dem don dey deny dem of their own human dignity and freedom. Because say we youth dem take courage for stand up against the stranger dem wey dem occupy we land, we dey hear now say mama dem for soldier dem for La République du Cameroun, dem dey cry aloud, dey call their pikin dem for comot for La République army, say make dem stop for fight war wey e no make sense against the peaceful people of Ambazonia. The other day, Le Messager newspaper really report say about 700 of La République their soldier dem wey dem be send am for go fight for Mamfe, dem don comot for army because dem too, dem no want for die while fighting a war wey e no make sense. If francophones dem dey comot army, dey deny for fight, how much more we dey expect we Ambazonian brothers dem wey dem still dey for army? Why wuna want for go fight war against wuna own brothers and sisters dem? I dey beg wuna for come back home, join we, make we fight a cause wey e get more sense and dignity. Wetin we get am in mind? Now, make I talk about the vision for we direct action for independence. We plan na for see say make the international community dem recognize Ambazonia like independent, democratic and sovereign state. At the same time, the interim government dey work on a statement for bring back complete independence for Ambazonia. First thing na for show cultural group dem. E be well proven say Ambazonia na an individual cultural group with their education, law and politics wey e comot from northern zone go reach for southern zone with 13 counties, wey na Boyo, Bui, Donga Mantung, Fako, Kupe Muanenguba, Lebialem, Manyu, Meme, Menchum, Mezam, Momo and Ngoketunjia. The second one na history of institutional assimilation, annihilation and marginalization. Say e be clear say Ambazonian dem, dem don suffer all these things dem since 1961. Make we member we self for the action dem for the people wey dem be dey before, like late Dr. John Ngu Foncha, Prime Minister of West Cameroon and Vice President of the Federal Republic of Cameroon from October 1961 to May 13, 1965, wey e be lead the delegation of the Southern Cameroons National Council, SCNC, to the United Nations for 1994, for ask say make dem support their movement for self-determination for the two English-speaking region dem under Paul Biya yi dictatorial government for Cameroon. Before that time, e be don resign from the Cameroon People's Democratic Movement, CPDM, for 1990 because of institutional assimilation and marginalization of Ambazonians. The interim government dey continue for work with the Ambazonian papa dem wey dem still dey alive for show this need at the international level. The number 3 stage na independent representative system for government. The resolutions for the fourth conclave wey e be hold for Nigeria, e be form an acting government of Ambazonia with some strategic department dem, and my humble self, Sisiku Ayuk Tabe, I be take the position for the first president. How wey the need be, I don then form a cabinet wey be made of ministerial departments dem, wey na dedicated secretaries of states dem be the leaders dem, and all of dem dey work hard for develop and produce guidelines dem with strategies dem, how wey we go operate and manage we sectors dem under their departments. Na because of this wey dem dey call we land say the Federal Republic of Ambazonia, even though inside UN book dem know we say Southern Cameroons. The fourth stage na the economic means and stability. According to one report by the International Crisis Group for 2017, UK and some other developing country dem, dem be against the idea say make Southern Cameroons dem get full independence because dem be think say dem no be get enough resources dem for raise enough money for themselves. And too, dem be want for avoid for form plenty small small country dem. Proof dem don be since for prove dem wrong, for show say dem fit take care of their own country. The interim government dey prepare guidelines and rules dem wey dem dey show the strategies dem wey e go show say Ambazonia get economic means and say e be stable enough for protect we new state. These documents dem go also show say these means dem no go make La République poor when Ambazonia go get the full independence. Stage 5 na say some other option no dey. Independence na right wey dem no dey deny am. The interim government dey work with other people of interest for show say some option no dey wey e pass independence. Although France and UK dey be treat Cameroon like a country under their control, according to the law, e be na a territory wey e be get e own government. Article 22 for the League of Nations Covenant for June 1919 dey talk say the power for authority wey dem be use am for the colonies dem and territories dem because of war, dem be don stop for be under the control of the states the way dem be dey rule am first time. The regime of trusteeship wey dem be introduce am for 1945 by the new UN wey dem be create am, e be grant more rights dem for colonies dem and territories dem, and this one be be na in line with the UN their wish for gradually stop colonization. Stage 6 na cultural groups. We social groups dem be made up of traditional rulers and different cultural group dem for country and for outside country. The interim government dey try for see say make e engage dem for give big support for Ambazonia. Dem dey always show this one na through referendum, just like how wey we ancestors and we papa dem be vote for inside referendum for 1961 for join La République. Number 7 stage na support from nations and international community. This one don be na the main diplomatic offensive wey the former governing council e be dey carry am out, and e go continue for be the main task for the interim government. We fit only talk say some support don be when a government official go don recognize Ambazonia as a state and then offer for host Ambazonia their embassy. And on behalf of the people for Ambazonia, I go like for thank Mr. Arne Gericke, Member of Parliament for Free Voters Party in Germany, wey e take our case, e enter with am for European Union, make dem discuss am for there. After wey national government dem don recognize Ambazonia and host we embassy dem, and when African Union and United Nations dem don accept the referendum, na so wey e go be say Ambazonia don be recognized as an independent democratic and sovereign state for inside international community of nations. This dream dey support all we conversations dem and we direct actions dem. Fellow Ambazonians, as I dey look before, economy go still be na wetin wey e be more important for me. We economy go be na the rope wey e go save we lives dem. If we no get strong foundation for we economy, we social models and social welfare dem go be at risk. Last week, for some big meeting with we international partners and friendly partners dem, dem be ask me why I think say we be ready for repair we independence now, and wetin dey assure say we no go turn back for be na another failed state. I look the determination for inside my people their eyes, and I see the answer. And yes, we be ready for we independence because of the following reasons dem: the skills, the knowledge and the experience wey we get am, we natural resources, and we political maturity. I know say plenty of we go hurry for talk say we be na a people, we get a territory, and we get government now. But the question wey e go come for man e head na say, na how this people, this territory and this government dem go fit be maintained? I dey guarantee wuna say we country go survive. E go be peaceful and successful. The people for Southern Cameroons dem know the highest book for inside Africa. And I fit beat my chest say we fit easily get one person with college or high school certificate for inside every home for Southern Cameroons. The opportunities wey we go get am for we natural resources dem be plenty, from we fertile farmland dem wey dem be good for farming, timber, cocoa, coffee, tea, heavy gold, iron ore, bauxite, diamond, oil and gas deposit dem. And as people wey we be hardworking and lively, we go be na the food basket for the sub-region. I understand the uneasiness and the doubt for we brother and sister dem wey dem dey work with the government for La République and private institution dem for Southern Cameroons. Yes, I be inside wuna shoe dem, and I dey feel the fear for inside wuna. The questions wey dem dey dodge all we as we badly need this independence na say, na how prepared we be for get am? What if we get this independence tomorrow? Then wetin be the next thing? We go call na who for we electricity, telephone, water, medicine dem, gasoline, shipping, road and airport dem, and even hospital dem wey dem go maintain only we basic needs dem and we living standards? I dey assure wuna say the interim government dey make serious arrangements dem with big companies dem and people dem wey dem get we interest for US, China, UK, France, Nigeria, South Africa and Germany, and dem be ready for step in, then offer their products and services dem to Southern Cameroons. I dey assure wuna say we dey do plenty work for background, away from the noise and the madness wey e dey take place for social media. And Yaoundé know about some of these engagements dem with friendly country dem. And this one dey explain why dem be hopeless and dem dey behave wild for we people dem. We most important thing go be na for open good farm to market road dem, for make transportation for we crops dem from farm to market make e be easy. Particularly for Nigeria, we go make we sector for information technology make e be stronger. We go make Silicon Mountain we main IT hub for the region. And we go make we service industry make e grow through small business dem, and for support and encourage we young businessmen dem. Question for school. Wuna permit me make I shift attention small for the long-lasting question for back to school. Plenty people dem dey ask am whether school go still open on the 8th as we be first announce am. Wuna go member say for the announcement we be give the condition dem under which school be get for open. Some of the condition dem be be say make La République withdraw yi military men from we streets. Say make dem move Mancho Bibixy and thousands of the other people dem unconditionally. As how wuna already know, none of these requests dem never be respected as I dey talk now. On the other hand, dem dey still kill hundreds of we people dem every day. We instead get more people for inside prisons today wey dem plenty pass as dem be dey the time wey we be make this condition dem. The situation even worse when you check thing wey e dey happen for Manyu now. Particularly Manyu, schools no fit reopen because all pikin dem dey for exile, wey na the troops of occupation dem force dem for dey dey. Teachers dem too, dem either dey for refugee camp or dem too don run go hide for some place wey we no know. If the terrorist forces of La République dem never kill dem. Plenty schools dem for Manyu and for plenty places dem for Manyu, dem be burnt down by soldiers of gendarmes dem for La République du Cameroun. As we don see am recently, how dem dey burn house dem for Kembong. Because of this sharp truth, and this setback, we dey ask we selves how we want make pikin dem go school wey plenty of the school dem no dey exist again. How we fit talk make pikin dem go school wey La République yi terrorist forces dem go burn dem alive wey dem dey sleep as dem be burn that one dem for PSS Bafut? How we fit talk say make pikin dem go school when the forces of La République dem go go rape dem and steal from dem? How we fit make say make pikin dem go school with the high level for insecurity wey e dey for we street dem, and wey e dey for we street dem wey dem be occupied by gendarmes, soldiers, police, ready for victimize dem, shoot and kill dem just because dem be na Ambazonian dem? How we fit make say make pikin dem go school wey we street dem be covered with secret agents dem wey dem dey spy and be ready for kidnap any pikin without any guilty conscience, and dem go run even ask say make you pay before you take your pikin? How we fit talk say make pikin dem go school wey pikin dem for Mamfe and the rest of Manyu dem no fit go? How we fit talk say make pikin dem go school wey their friend dem, their teachers and their friend dem either dey for refugee camps or dem dey suffer for inside prison? That one go be na poor judgment. That one go be na carelessness and above all, lack of togetherness with our brothers and sisters dem for Manyu and other places dem for Ambazonia wey this problem don hit dem even harder. E go show say we don ignore we sense of caring and feeling for one another, wey na something that wey we be good at doing. I go like for take this time for repeat the condition dem under which we fit consider school for resume. Your interim government go immediately encourage say make schools reopen when La République du Cameroun don fulfill the following condition dem. So one, when dem don move all their troops dem from all the towns, markets, farms and streets dem for Ambazonia. When dem go don release Mancho Bibixy and all other Ambazonians dem wey dem dey now for La République prisons dem unconditionally. When all refugees dem don come back, come safely settle back for their home, and then when all refugees dem come back, come safely settle back for their home dem, and when dem go don start the process for compensate for the damages dem wey dem don cause am for dem and for the other people dem all over Ambazonia. Na the condition that wey e go make interim government make e permit say make school start. We dey encourage all parents dem for keep their pikin dem for house because of their safety. The good thing na say when all thing don be settled, that pikin dem go don get a better future than the one wey La République dey offer now. Parliament. For the past 1 year, we don dey beg Southern Cameroons parliamentarians dem and senators dem say make dem copy example for thing wey e be happen for Enugu for 1953 with the Eastern House of Assembly. Dem comot La République their parliament, come back for Buea, come join the struggle. So far, apart from Honourable Joseph Wirba, all of dem still dey for Yaoundé. Now their terms dem don finish. Unfortunately for dem, we don decide say La République no go organize any elections again for we land. We dey still invite all the representatives dem say make dem take time now search their souls and then join the revolution before e become late. We don reach for some point for this revolution now wey no man fit dey dey na for corner line again. Fellow Ambazonian dem, we freedom na Fellow Ambazonian dem, we freedom, na we give am. Fellow Ambazonian dem, we freedom na we given right. We no fit ever turn back or surrender, or the blood for we fallen heroes dem, like the blood for Abel, e go cry against we. For the fourth conclave, we be declare Mancho Bibixy the face for this revolution, for the restoration of we statehood. We dey remember yi and we thank yi for yi patriotism, leadership, sincerity and courage in the face of the enemy in captivity. I know say wuna plenty be worried today after wey wuna hear say e no be dey feel fine. I wan make wuna know say dem dey look after yi, and the doctor don confirm say e no get any serious health problem now. We no fit forget the rest of we fellow brothers and sisters dem wey dem lock am too illegally. Comrades Penn Terence, Asa Patrick Ndango, Abang Maxwell, Numvi Walters, and hundreds more wey dem dey inside La République yi prison dem. We dey fight for honour we elder statesmen dem, Barrister Fon Gotji Dinkha, Ambassador Henry Fossung, Mola Njoh Litombe, Dr. Nfor Ngalamfor, Pa Augustine Ndangam, Professor Carlson Anyanggwe, and plenty other one dem. We no go ever go back and we no go surrender until we finish the work for free Ambazonia wey we other leaders dem wey dem don die dem be start am, like His Excellency John Ngu Foncha, His Excellency Dr. Emile Endeley, His Excellency Augustine Ngum Jua, His Excellency S.T. Muna, Chief Ayamba, Pa Albert Mukong, Dr. Bernard Fonlon, and plenty other one dem. We never ever go this far for free we country, so we no fit go back for we vomit. We never ever see all Ambazonian dem be dedicated for this kind strong way for free Ambazonia. No man never ever imagine say all we people dem for all over Ambazonia, from all walks of life, like teachers and lawyers, taxi drivers and okada riders, professionals dem with buy am sell am dem, farmers, we people wey dem dey serve for La République security forces, the one dem wey dem no get work, youth dem, nurses and doctors dem, say dem go come together with that kind of strong decision. Make we continue for stand against all kind of brutality dem, and make we remain resistant till we get we country back. Country wey dey respect democratic institution dem and human rights values dem. A country wey na people and not the power dem go be in charge. This one go always be na the pillar for we country and we community dem. Make we thank God say e don take we this far, and make we thank yi for before, for plenty victories dem wey e get am for we. Wuna permit me make I end this speech with words from Afeni Shakur and Frantz Fanon. For history, no man never ever beg for the moral sense for the person wey e be dey oppress yi, say make e give yi freedom. This one na Afeni Shakur. Freedom wey dem fight for get am better pass freedom wey dem arrange am. Frantz Fanon. Short live the struggle. Long live the Federal Republic of Ambazonia. Make God bless wuna all. Ambazonia.